Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна бүгүҥҥү уол оҕо ааҕыытын күрэҕин кыттааччылара. Эһиги иннигитигэр Степан Иванович Тимофеев Кустуктаана аатынан Маҕан орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Антонов Ньургун. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиир үлэм аата Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс Доверяйдьин Бэргэн олоҥхотугар олоҕуран көмө матырыйаалы оҥоруу. Ханнык баҕар норуот омук быһыытынан билиитэ кини ахсаанынан буолбакка, култууратынан, талаанынан, үгэстэрин иҥэммитинэн сыаналанар. Ыччат оҕо бэйэтин төрөөбүт сирин урукку историятын, ураты дьоннорун билиэхтээх. Олоҥхо киһи кыаҕын, күүһүн-уоҕун, киһи үтүөтүн, чулуутун уруйдуурун айымньы, саха норуотун киэҥ туттуута буолар. Саха олоҕо анаарыты, историята уонна философията буолар. Үлэ сыала-соруга: Бэйэбит түөлбэбитигэр олорон ааспыт чулуу дьону билии, кинилэр олохторун, үлэлэрин салгыы сайыннарыы, кыра саастаах оҕолорго уонна биир саастаах оҕолорбутугар Горнай улууһун олоҥхоһутун Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс Дибириэрдьин Бэргэн олоҥхотугар көмө матырыйаалын оҥорон олоҥхо уустук эйгэтигэр чугаһатыы, интэриэһиргэтии. Үлэ актуальнаһа: Оҕо толкуйдуур, ойуулуур, ааҕар дьоҕурун араас ньымаларынан интэриэһиргэтэ сайыннардахха, олоҥхо кини өйө-санаата уһуктарыгар, тыла-өһө сайдарыгар, толкуй эрчийэригэр, үүнэн тахсарыгар улахан суолталаах. Сабаҕалааһын: Олоҥхо эйгэтэ билигин сүтэн, симэлийэн эрэр, иккистээн бу эйгэни эргитэр уустук. Аар-саарга аатырбыт олоҥхобутун иэйэн-туойан толоробут, олоҥхоһуттарбыт ааттара үйэтитилэргэ элбэх үлэ эрийиллэр. Аныгы ыччат оҕо бэйэтин түөлбэтин олоҥхоһуттарыгар үөрэтиэхтээх уонна билиэхтээх. Салгыы олоҥхону интэриэһиргээтэҕинэ, атын олоҥхолору кытта тэҥнээн, ырытан көрүөхтээх уонна саха буоларынан киэн туттуна үөрдүөхтээх. Олоҥхо саха норуотун тылын уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала буолар. Олоҥхоҕо бухатыырдар геройдуу охсуһуулара, сыыдам сырыылара, айыы аймаҕын абааһы аттаахтары көмүскээн кыайаллара, хотоллоро ойууланар. Саха киһитэ былыр-былыргаттан олоҥхону олус таптыыр. Олоҥхоһут киһи ыал аайы ыҥырыыга сылдьан олоҥхолуура. Олоҥхоһуттарбыт сытар сахабыт тылын нөрүөт норуот уус баайа-быйаҥа, уйгута, абылаҥа, күүһэ-күлүүһэ. Олоҥхо 36 тыһыынчаҕа тиийэр строкалаах сүдү айымньы буолар эбит. Дэлэҕэ даҕаны улуу олоҥхоһуттар үс түүннээх күнү мэлдьи сынньата, сынньана-сынньана олоҥхо олоҥхолуохтара дуо? Олоҥхо норуот өйүн, санаатын чыпчаала буоларынан иитэр күүһэ улахан. Олоҥхо тыла-өһө ийэ тылга тапталы, сайаҕас, өйдөөх-санаалаах киһини иитэргэ күүстээх дьайыыны оҥорон кыаҕынан тирэх буолар. Оҕо олоҥхоҕо сыһыаннаҕына айар, хоһуйар, ойуулуур дьоҕура сайдан, санаатын сатаан сааһылаан этэр, дьиҥнээх сайаҕас санаалаах киһи буолан үүнэр. Ол эрээри олоҥхо кээмэйэ уһун, тыла-өһө ыарахан буолан оҕолор аахпаттар, аахайбаттар, сыаналаабаттар. Билигин оҕолорго аналлаах кыра кээмэйдээх олоҥхолор атыыга тахсаллар. Маннык кинигэлэр ойуулаах буоланнар оҕону ордук интэриэһиргэтэллэр. Солоҕон нэһилиэгэр уутуйан үөскээбит уонча олоҥхоһуттартан биирдэстэрэ, өбүгэ үтүө үгэстэрин салҕаабыт олоҥхоһутунан Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс буолар. Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини оҕо эдэр сааһа революция иннинээҕи олоххо ааспыт буолан эрэйи-буруйу этинэн, хаанынан билбит. Кыра эрдэҕиттэн удьуор булчут аҕатыттан айа, тэптиргэ, туһах иитэргэ, тууннаан ардьааҕынаан, муҥханнаан балыктыырга үөрэммит. Семен Григорьевич 78 саастааҕар Солоҕоҥҥо тардыллар муҥханы баһылаан, көһүлээн сылдьыбыта. Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс 1978-1979 сылларга Саха сиригэр иккис норуот тылын уус-уран айымньытын фестиваля тэриллэн ыытыллыбыта. Онно сценаҕа тахсан олоҥхолоон биһирэммитэ. Итинтэн ыла Олоҥхо күннэригэр республикаҕа ыытыллар араас күрэхтэһиилэргэ кыттан, Уустарабыс дьиҥ ийэ олоҥхоһут быһыытынан норуот тылынан уус-уран айымньыта чинчийээччилэргэ, олоҥхону кэрэхсээччилэргэ киэҥник биллэн барбыта. Олоҥхону норуот уус-уран айымньыларыгар улахан кээмэйдээх айымньы. Буоланынан оскуола саастаах оҕо билиҥҥи кэмҥэ бэйэтин кыаҕынан, өйдөрүнэн ылынар уустук. Ол иһин оҕо олоҥхо геройдарын ойуулаан, дьүннээн, уруһуйдаан оҥордоҕуна чугастык ылынар. Ис хоһоонунан түргэнник өйдүүр уонна айар ис кыахтаах аһыллыан сөп. Биһиги олоҥхону аҕа ааҕан ис хоһоонун билиэхпитинэ эрэ ойуулуурга, дьүһүннүүргэ бэлэм буолабыт. Өйдөммөт тыллары тылдьытынан көрөн быһаардыбыт. Үлэлиир үлэбит көрүҥнэрэ. Бастакыннаан, олоҥхо уобарастарын ойуулааһын сиһилии ааҕыы. Иккиһинээн, ойуулаан дьүһүннээн уруһуйдааһын, эскизын. Үсүһүнээн, фанераҕа түһэрэн уруһуйдааһын, төрдүһүнэн, фанераны быһыы уонна бэсиһинээн,